Central government laga job update sabo. Supreme Court of India nimite junior court assistant nimite etia vacancy ulai kena ase. 5 to March 8 tak apply kuribole pare. Qualification khali graduation. Etu open para graduate kurile bi apply kuribole pare. Central government laga kam ase. Around 72,000 above salary pabo. Age limit 18 to 30 ase. Hoilebi SC thaka karne 35 years tak apply kuribole pare. Aro form fill kura time te fees around 1000 general nimite lagibo, ST khan nimite khali 250 lagibo. Aro website ami etu screen te di ase, to khan etu sai kena login kuri kena online te apply kuribo lage. Computer based test thakibo, etu piche te typing skill thakibo, etu computer typing means 35 words per minute thakibo lage. Supreme Court of India laga kam ase de, etu karne para tak jaldi apply kuribi aro janibo lage. Etu online te ami khan apply kurile, to khan Supreme Court of India te kam kuribole pare. Janibo lage, enika central government laga service updation karne nimite janibole mon thakile ami khan laga channel follow kuribo lage. Khali ami khan Nagaland ekla service sai thakile nahobo. Central government laga enika bishi option ahi thake. Mahina te etu khan bhal para try kurile, mahina te tinta charta form khan apply kuribole pare. Enika central government laga job update hodai ami khan di thako. Etu karne tu khan etia regular ami khan la channel sai thakile, enika exam aha time te eku nasai kena ene apply kuribo lage, janibo lage. Khali ami khan state service sai thakile nahobo. Aro tu khan graduate kuri kena thaka khan ki ki subject thakile bi ami khan etia apply kurile sure enika nisina ekta service dhuribole pare. Janibo lage, Nagaland laga bacha khan ST quota ase, etu thaka karne tu khan jaldi service dhuribole pare. Etu karne maximum prepare kuri kena try kuribi de. Kiba doubt thakile ami ke contact kuribole pare. Etu nai, by chance tu khan nimite aro bishi janibole mon thakile ene comment kurile bi hoi jabo. Ami next video te etu koi dibo. So stay tuned.